Kat iti sabalimanan na parang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayin. Isagot mi kada kayo ti istorya na paulwaan. Dagiti mamati iti bendisyon. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Domeng! Dom! Kasla da pagimbagan ngay padamag mo. Ay, malagip mo ni Mrs. Bendisyon. Asino a bendisyon? Diyan nga asawa ti mangibagbagay di abisyonaryo. Ay, kasla jak malagip na iti bagbagam a Mrs. Bendisyon. Daytay ngay mangibagbagay di iti maipapan iti Marcos Wealth. Ha? Oh, malagip mon. Daytay ngay nagumumong iti agmayat nga agmiyembro iti asosasyon. Ay, uwan. Ngay di ko nagpukaw na nakaslasok. Kalpasan na nakakolekta da iti dakkel basit mo't agatan para ay di kanaw. Wan. Oh, apay na dyan Mrs. Bendisyon. Natay ka nun. Aya. Kuna ni Mari Lolita, apudpudno ka no dagiti imbagbaga jay bisyonaryo nga asawa day jay. Anya? Ni Mari Lolita ti sekretaryada, iti binukil da idi nga asosasyon. Saan aya? Wine. Agad kasanumat nga ibaga ni Mari Lolita, apod no dagiti nga imbagbagala. Ta nagtultuloy matgayam day di nga organisasyon. Saan lang amin anadnadlaw ta kubid mat idin. Kastaya. Kat ita, ta ni kanon BBM ti presidente, rumwar kanon di sagmimilyon nga ayuda. Nagko na? Tila madamdamag mumut si Karosa. Ala, di mo kun na, ta mamahati akon. Anya? Dom, mamahati akon. Dumngag ka, ta ibagakkan ka dagitim bagbaga kanyak ni Mari Lolita. Kayat ko ama kimimbertan ni jay ibagbagada nga organisasyon. Napabaro ka no, kat legit ka nun. Adda ka nun. Tay, anya ti adda? Mairwar ka nun jay binilbilyon a kwarta. Anya? Lagaturo kan ni Rosa. Ngamjak pala na iwaksi iti panunod ko. Di magbagana. May papaniti bilyon sa kwarta ama irwar kanon iti bangkaw. Yan. Maturog ak malangay na. Anya day tang ibagbagayaw? Foundation, kagawad. Napintas day to'y. Pagsayaatan tayo amin. Da tayo mamate, kunak kuma. Ay, mamati kayo kumamot Agpaiso ti ibagbagami. Ado kami agkakadwa. Nagwaras kami ti intero a Pilipinas ang mga lukoy kadagiti mamati iti maipapan iti dayto. Ay, anya aya day ta kayat mo apat tiyan may. Amok, anapagklan kayo loyalista day di apulakay. Day tuyen te umay abindisyon kada tayo mamate. Patyan nyo kadete maipapan iti na idulin nga doa balitok. Anya? Mamati kayo iti dayjay. Depende. Jak ibagbaga nga damot amok. Di kayo makasaon? Depende, wanyat kayat mo apat check. Manyat nagan mo itayin. Nalipatan nyo man tinagan ko na kunakon. Awagan daklatan iti Buda. Ewan gaya mo si Kanibuda. Sige,
Ibagampay no anya ti maipapan iti dayta akayat mo apatsyek. Tadumngega. Ay nalakay. Asino ay ati madi abumaknang? Isumot ti kunak. Ado ti saan amamati. Ngem, mamati akon. At daidin kasta sa kaya. Madumot ti rimwar nga posisyon at agtagainip la dagiti agbibiyag iti arapaap dayjay. Ngam ita, mamati ako. Adda dagiti makitkita ka pamaneknek apudno dagiti na ibagbaga dagiti nagkauna anang ipagpagna ka dagiti no anya dita napapilis. Ngam nagpukaw da kas da asok lakay. Ado nga min tinanggungundaway kadagiti mamati ide. Wen, nga madumot tinamati asaan anak kaurayan. Emunadan anaginana. Sanda pa'y pima na nasagrap mo ti bagbagada pagnamayan wino pagbaknangan. Wen aya. Natayen, dagiti napingot idi anang ibagbaga kadagita. Wen nga rod. Ang saan mo tapakaragsakan tinapasama kadakwada. Maasya nakit di Ado nga min tinayaw awan. Gapo iti panangi pamaysada iti panawenda anagururay iti manabtuog. Uy, nagururay da piman. Adan kung kunada ide. Ngam awan mo't na uray da. Agingga anatay dan. Ken agingga ita. Ay ngam, baring wadan mauray baka. Alawon, bareng ikararag tayo. Bareng lakay. Allah! Ay, wen, Rosa. No sana mamati ni Doming, baybayam. Basta sika, sanda ka nga ipwera dito. Ay, sige iraman daklat tayo tilistaan. Wen, anak ko, adda ka. Talo tayo. Kat no addan tumauray akas imbagbaga ni Buddha. O di, awan mabati ka na tayo. Mabatin to ni Doming no di mamati. Bay anyo, taan lukuyak Mike. Jakmot kay tapanawan ano bilang. Ay, makamu kamot tinasawa na kamot. Wuntatang, amuda kon. Pakner ko ni Dome. San mo't adakas ti mamati dita? Unmot. Anya ti dagas na, numang namnama tayo gapot na mamati tayo. Isumait, numamati tayo, mangnamnama tayo. Wen, nuadda pinatim, adda namnamaem, kasta tibiyag. Buwan niya. Naalukoy mo ni Chairman Doming, Rosa. Ay dandanin, kabsat Buda. Ay sus, no di mamati kadagitoy. Ay, maikalis lakit di iti grasya. Kasta ti bagbagak. Alukuyom lata. Ay sayang, numabatin to nga isulat awan-awatin na. Talaga 100% sa ti pamati Ay sus, pudno dahi ta akinunam, Rosa. Jack inggaan ni Doming. Umapapal to kadilatan? Kasimot Wen nga rod. Kinuna kasan adakas no mamate. Awan mo't mapukaw kan kwa na no bilang. Kitwin mat. Adaya daw dawatin mi abayad ditoy. Awan. Ay adagayam. Jay bayad ti ID. Kun processing ti papeles kasapulan nyo. Day laeng mat. Wen. Minimal mat. Kasla awan mo't dayjay no panunutin. Kasla na minsan lalo mangan da tao nga agsida iti naimas. Ti kay batugan dayjay gatat. Taimbis nga igatang ko maitila uyaan. Saanan ta ibayad ditan. Wen. Kasla kasta ti kay batugan dayjay.
Tajay lauya kumaasidam, nasan dyan iti tinunulangan nga okra ang maidumudom iti digot buggoong. Wen, kasta ti kayarigan jay imbagak. Iso di mo sardengan ni Chairman Doming. Nasken ama lukoy mo met ama mati. Bendisyon da ito'y kadatayo a Pilipino. Kakabsat. No, mamati kayo. Mabindisyonan kayo. Bagong dito. Ano nga ito ita? Mabitan! Basit lang anos, hindi pa naguray tayo. Ayan. Wen, aguray tayo laeng. Tapno mamati kayo. Ag White Christmas tayo. Bayatan. Wen, kakabsat. Naragsak to ti Paskwa kada tayo. Tadanton aglaplapusanan a bindisyon. Na isang sangayan a regalo para itinaragsak na bunga kun nagasat a baro atawan a sumangbay kada tayo. Kanya, nanggagyaw! Kanya, mamati kayon, kabaranggayan! Dandanin di pa nakairelease ti akam para iti urayan tayo. Good. Kas iti imbagbagakon. Milyones ti urayan tayo. Makuna ko mga ayudang. Saan lang nga ayuda jay no di ka talaga para kada tayo. Wenmet. Da tayo anamate ti kuna. Ay, wen. Tado mo ti pilosopo. Agbala tayo kano? Ay, makita ano sino tagbala. Tag nga dan to gapot na laos nga palda. At ang tumatlaang may paay kadakwada. Na siyempre, saan tayo matabukuda no nyaman ti may paay kada tayo? Awon mo ta. Isudan to ti mabinipisyaran amay ka ni tinapinta sa pagtrabahuan. Wan, kat saan tumat basta-basta ti sweldo da. Siyempre, dakkel tumat ti sweldo da Ta saan tayo mat nga agbaling na naimot. Wenmet Ibingayan tayo to, dagitay awanan. No maparaburan tayo, ang parabor tayo mat Wen, kasta ti rumbeng. Pagbibingayan ti grasya ako na dangarod. Ngam siyempre, addan tulangan iti babaan tayo. Tada tayo, ti panaka bosda. Taday tamat din ti kasla, konsolasyon tayo, anamate. Gusto ka. Kasla day tamot ti reward. Winugunguna tayo. San tayo mutunay, marigatan, ngagtrabahon? Ay, kastanto, ti mapasamak, kagawad. Saan amamati dagiti miniting tayo iji purok tres. Ay, bayan tayo lata dagiti saan amamati ditan. Akit ni Domeng. Anyat kinunana idi kinasaritam manay. Agpilosopulat ta. Baybay amon no dilat ta mamati. Isumot ti kunak. Addalaken kuanan. Sa bagay, maawatak met. Ado ti pakakumikuman na iti barangay. Wan, ado talaga. Kasmet kinitatang yu idi Kasla saan met lata nagretiro ni tatang at chairman. Taadulat tamo ti pakakumikuman na. Sana bale. Ta saanen akas ide. Saanen akas ide isupay ti chairman ti karigat ter aramiden na ita. Wan kit di saan ang may stress akas ide. Wan. Naragsak iter aramiden na. Iso nga awan problema na. Dila unay imbagak maipapan iti account ang mairelease iti mabiit. Ay wan. Dakkel agatan ti maururay ang mairelease. Kat irwar tayo to kano ti amin agatad asumrek iti account tayo. Wan. Manglukat tayo to kano iti account. Kat dayta nga account tayo iti bangkaw. Awan to kano ti ibati tayo.
I-withdraw tayo amin na sumrag ang mga numahak. May sapay dayta. Ibagbagakit din ni Domeng nga ang mga no scam ka no. May amon no niya ti bagbagan na dita. Basta, adanam namain tayo. Adda or-orayan tayo. Una nang, kasta timbagak. Iso ano dilat na mamate? Ay, saan laang? Inasarit ni Chairman Duming. Narik na ka saan amamati. Piluso pukit di Ay, saan tayong agpilit, Lolita? Unmat kit di. Saan ko matapilpilitan? Tila ang imbagak, numamati la kuma. Adumot din ti mamati a kabarangkayat. Kuma. Awan to kumati sana mabinipisyaran. Nagasat to kumaamin ang bumarangay. No, mamati da amin. Nagsayaat kat kuman. Awan ton ti makuna amarigrigat. Awan to matkit de, ti basta mailiddeng. Addan tulat tamot agpaay kadagiti saan tayo ang maalukoy ang makigrupo. Unmat kit di. Awan to ti mabati a nakapimpiman. Sa pasap ti agnumar. Isu na laeng, ta saan to apatas wano agpapada ti agpaay iti tunggal maysa. No maalukoy tayo lakuman ni Chairman Duming amang ikunik ta iti may papan iti daytoy inton maangay ti assembly meeting. Ay, nagimbag kat kuman. Kumaa. Ay, napintas nga agpaiso no kasta ti mapasamak. Sana bale, siyakton ti makisarita para iti maudi agundaway. Ibagantukan kwanan ti may papan iti account a nakailaunan ti bilyones a may waras. Wen, ibagakin kwanan ti maipapan iti dayta. Ipakitak tupay dagiti dadduma a dokumento para makita no din tupay la mamate. Napanen ni Buda iya balay da Dumeng. Apag isaw, adan ijay ni Rosa. Wen, kan oray ni Lolita. Simurot samot laeng. Kutsi ka nga, di ka mapan. Ay, saan pa'y? Alo aptula kanya kon. Ay kutun mayat mat, na maalukoy damatla ni Domeng. Ta iso ti barangay chairman itan. Umad-adulakit di ti mamatin tumot na nakaskada tayo no isunton ti agsaaw. Wen, mabali na kasta. Ngem, apay nalalaing tungatangem siya kaya. At adun tungat ti mamatay no ison ti agsaw. Kwa, saan mo't kit di nga ta? Babalawag mo't ni Duming do duma. Piloso po nga may na napaglanday jay. Uray si kamot idi. Ngalawin. Siyak idi ti ad-ada mga alukoy mo't kun ka mamati itimbagbaga idi ni Mrs. Bendisyon. Malagip ko lagad nga rod mo't day di Mrs. Bendisyon. Sayang tadinan na uray ti bendisyon. Uray, tana bendisyonan damat idin. Adumot idi kat tinapagnumaranda. Ta sinubsobraan dan samot tinagsingsingir kadagiti paadami anamati ide. Dayjay matati maday. Nanyala ditan ti ibagbagada idi abayadan yaw. Gamala, nawanin dayjay. Saan tayo napagsasaritaan? Kamaudyanan na. Santay to na marigatan iti panagbiag tayo. Nagasat tayo aminain. Sapay lako ba? Nanine, ano umawag? Nimot Buda. Hello? Wan. Sige. Mapantay jay balay da Chairman Dumeng amanugang ko. Wan, agdadanon tayo ijayan. Paumaypay lang ni Domeng, tatang. Anya day taya. Urayan tayo ni Buda. Sige. Dito'y tayo latan balkon. Makita tayo dagiti sumuwad akakadwa. Inawagak aminan dagiti masiknan akakadwa leader. Datayo kano ti umuna akasaw ni Buda.
Nay, aday tamat gaya man. Imbag tada kayo gaya man dito, kagawad. Wan, ngamawan pa ni Chairman Dumeng. Anya aya, di bagam ko ma. Ay, di kay kumamakmaklaat. Ah, Adalat ta solusyon daytoy napasamak adi ninamnama. anya dayta. Anya dayta? Nai-releasen ti ibagbagak nga account. Ay, nahak. What? Iya. Dakkel a problema. Ang masulbar dayta. Mamati kayo kanyak. Ay, nay, adan ni Doming tatang. Ay, nasaya adlaw nay. May bagamot king kuan ti may papat ni tinahak nga account. Anya, nahack ti account nga ibagbagada. Kasano daytan? Ay, ano lamin? Ay? Tagainap lang na kiti bagbagada, bilyones nga ayuda. Ditan gagayem tinagibusan ti pakasaritaan ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin.